Вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тарих, цуьнан сират дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Вай тӀаьхьара дийцинарг Хандакъ гӀазот дара вай тӀаьхьара хутӀба тӀехь вай дийцинарг. АллахӀ Дала бусалба нах, Элча а, иман диллина болу бусалба нах зийна, гуттар чӀогӀа зийна гӀазот дара и. Вай дийцара даиман АллахӀ зеран бахьана хӀун ду. Иза бакъ волу бусалба стаг мунафикъах хьакъаставархьама. Мунафикъ нах царна юкъара хьакъаставархьама АллахӀ Дала зуьйш ду вай. АллахӀ Дала чӀогӀа зийна гӀазот дара и. Цу гӀазотехь вай элира Бану Къурайза жуьгтий бара уьш, Мединатан тӀехь ши меттиг яра. Цхьа меттиг цара ор даьккхина, хандакъ яьккхинера цигахь. А шолгӀа меттиг цу Мединат тӀехьа, дехьа-сехьа ши гу бара цу Мединатан, хьалха цара ор даьккхинера, тӀехьа Бану Къурайза жуьгтий бара. Цу жуьгташий крепость яра. ТӀаккха бусалба наханий цу жуьгташна юкъахь барт бара бина. Нагахь санна Мединат тӀе цхьаъ латахь, цара цхьаьнний тӀом бийр бу цунна дуьхьа. Амма къурайшиташ, церан тобанаш, тӀаккха ГӀатафан, церан тобанаш, уьш массо а Делан Элчан тӀом бан, уьш Мединате баьхкинчу хенахь, цара юкъара барт бохийна жуьгташа. И Бану Къурайзата дуьххьара уьш муьлш бу? Вай Мединате Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваханчу хенахь, цигахь кхо тайпа дара элира вай жуьгтий. И кхо тайпа цхьаъ Бану Надир бара, важа Бану КъайнукъаӀ бара, хӀорш биснарш Бану Къурайзат бара. Цу жуьгташах уггар гӀийла тоба яра боху Бану Къурайзат. Царех уггар къен Ӏаш берш бара уьш. Цу Бану Надиро хӀун дина, Бану КъайнукъаӀо Бану Надиро хӀун дина хилла боху. ХӀара Бану Къурайзат яра, нагахь санна цара шайх цхьаъ вийча, ши саг вийначул цаьрга дета охьайийтар боху. Амма шаьш царех цхьаъ вийча, цхьана саг вийначун бен дета охьайуьйтуш бацара боху уьш. Шаьш чӀогӀа хилар бахьана долуш. Иштта чӀогӀачара гӀийлачунна зулам деш зама яра. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате веача, цаьрца массаьрца барт бира. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара массара Мединате цхьаъ латахь, цара массара цунна дуьхьал тӀом бийр болуш, вовшийн хьакъаш ларор долуш аьлла, цара барт бича, Бану Надиро, Бану КъайнукъаӀо церан барт бохийнера боху. Цул хьалха барт боха а бина, уьш арабахар лаьцна дийцара вай. ХӀинца биснарш Бану Къурайзат бара. А Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Мединате ма веанехь, цара барт ма биннехь, Делан Элчано элира: «ХӀан-хӀа, цу Бану Къурайзатан нагахь санна кхечара цара кхин саг вехь, цара цхьа саг вийначул охьайиллар ю жизья. Нагахь санна кхеран цхьаъ вехь, кхеран а уьйлар ю цхьа саг вийначул», аьлла, царна юкъахь нийсо йира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул шайга гӀо даьккхинчехь, Делан Элчанна жимма хало, бусалба нахана жимма и хало ма хӀоьттинехь, цара барт бохийра. ТӀаккха и барт бохийна, цул тӀаьхьа и гӀазот чекхдели, АллахӀ Дала толийра бусалба нах. АллахӀ Дала шен эскар мох тӀе а хетта царна, цу мушрик нахана, уьш дӀавахара цигара. Делан Элча а, цуьнан сахьабаш 30 дийнахь цу го бина, 30 дийнахь чӀогӀа хала дара царна, вай ма-аллара, церан дахар муха дара. Ӏуьйранна араваьлча, шен сарахь даа арадаккхара цо. Кханенна уй-уй хууш бацара уьш. Иццал гӀийла нах хилла царна юкъахь. Цундела 30 дийнахь уьш го бина, шайн герз а эцна, уьш дӀахӀитта Ӏаш хилча, болх беш цхьа а вац царна, тӀаккха царна я чохь болчарна даар а дац. ЧӀогӀа хала хан хилла царна. 30 де чӀогӀа хала дӀадахара хьуна царна. И дӀадаьллачул тӀаьхьа Делан Элча шен герз охьа а диллина, Умму Саламат хӀусам чохь хилла иза, и герз охьа а диллина, ша цӀано ечу заманчу, цӀано ян волчу заманчохь Жабраил-малик деара боху Делан Элчанна. Цу Жабраил-малико элира боху, Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара, и Жабраил-малик деана цу Делан Элчане хаьттира боху: «أو قد وضعت السلاح؟ Аша герз охьадиллина?» аьлла хаьттира боху. Амма оха, элира боху Жабраил-малико, маликаш ду цо дуьйцурш. Оха-м, оха тхайн герз охьадиллина дац хьуна, элира боху. ХьалагӀотта хӀинццехь дӀагӀо, байа уьш, хӀаллакбе уьш аьлла, амар дира боху. Иза барт бохийна. Вай муьлш бу уьш аьлла хаьттича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Къурайзат йолчу тӀе кӀелхьа хьажийра боху цу Жабраил-малико. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ара а ваьлла, мохь туьйхира боху шен сахьабашна. Вай герз охьадуьллур дац шуна, шу цхьаммо малхбуза ламаз ма дойла Бану Къурайзат йолчохь бен. Мединатан цу заман чохь цхьана границера вукху границе кхаччалц 5 километр хилла боху цу заман чохь. ТӀаккха Делан Элчано делкъа ламаз динчул тӀаьхьа хуьлуьйту вай, я Делан Элчано аьлла, малхбуза ламаз цигахь бен ма дойла аьлча, цигахь меттиг кӀезиг хилла. Цхьацца берш Делан Элчано цига дӀабахийтучу заман чохь новкъахь дина бах цара малхбуза ламаз. Делан Элчано вай, Делан Элчанна лууш хилларг вай сихо яр дара, цу Бану Къурайзате дӀабоьдуш. Вукхара цига дӀакхаьчча бен ца дира хьуна бах малхбуза ламаз. Иза бохург хӀун ду? Делан Элчан сахьабаша ламаза тӀехь чӀогӀа соьпа хилла. Хан хӀоьттий, хӀуъа хилла латтахь, шадерг дӀа а тухий, ламаз деш хилла, ламаз хьалха доккхуш хилла цара. Делан Элчано шу малхбуза ламаз Бану Къурайза тӀехь бен ма дойла аша аьлча, Делан Элчанна лиънарг сихо яр дара вай, вай я хан дилийтар дацара аьлла, цхьацца болчара ламаз дира, цхьацца болчара цигахь дӀакхаччалц ламаз дира бах. Делан Элчанна тӀе а бахана цаьрга хаьттича, Делан Элчане хаьттича, Делан Элчано шу а бакъ ду, шу ший а бакъ ду бах уьш. Цул тӀаьхьа бусалба нах дӀакхойчара, 25 дийнахьа церан крепостна го бира хьуна бах бусалба нах. 25 де чӀогӀа дахделлера царна. Даа, мала а дӀадаьллера. ТӀаккха кхин Мухьаммад, вай Делан Элча, бусалба нах шайх юхабойр боций хиъча, церан эла вара бах КаӀб бин АсӀад бохуш. КаӀб бин АсӀад бохуш волу цу элано, цу жуьгташна юкъара цхьа эла ву иза, цо элира бах: Ша шуьга кхо хӀума, шу кхо хӀума лур ду ша царах, шайн луъург харжийша. Дика ду, хьалал, элира бах цу АсӀада. Дуьххьал харжам бу шуна, элира, вай гулделла, ислам дин тӀелоцур ду вай. Шуна хаа ма хаьа, элира цо АсӀадо, боккъала шу Таврат чохь, шу жайни чохь вуьйцуш хилла волу тӀаьхьара пайхамар ву баьхнарг и Мухьаммад вуй шуна хууш ма ду. ТӀаьхьадоза деза вай. Вай а, вай доьзал ислам тӀаьхьадоза деза. Нагахь санна вай ислам дин тӀелацахь, вай а кӀелхьардевр ду, элира бах. ХӀан-хӀа, аьлла, жуьгташа дин тӀе ца лецар бу. ХӀан, и тӀелоцур дац вай. Вайх воцуш волу пайхамар вай тӀе муха лоцур ву аьлла, такаббур йира бах цара. ШолгӀаниг хӀун ду хьан, элира, хаттар бах. Асхьаб КаӀбо элира бах: Вай, вай доьзал, вай хӀусамнаной шаберш байа а байина, цул тӀаьхьа вайх диснарг Мухьаммадан бусалба нахана дуьхьал а ваьлла, тӀом бийр бу вай, вай даллалц. Вай тӀом бечу хенахь тӀаккха вай тӀехьа цхьа а воций хууш, вай майра тӀом бийр бу, АллахӀ Дала вайна а Мухьаммадана а юкъахь цхьа тола валлалц тӀом бийр бу вай, элира бах. Вай и миска нах муха бойур бу, вай доьзалш муха бойур бу аьлла, и ца лецар бах цара. КхоалгӀа элира, кхоалгӀа хӀун ду хьан аьлла хаттар бах цара. ТӀаккха элира бах КаӀбо: Вайна тховса суббота, буьйса ю. Жуьгтий суббота тӀехь тӀом беш бац. ХӀунда аьлча церан дохо йиш яц бах и суббота. И суббота тӀехь буьйсанна ю Мухьаммад а, цуьнан асхьабаш вай ларвеш Ӏаш бац тахана. Вайх паргӀат бу уьш тховса, вай тахана тӀелатийта царна, элира бах. Цунна а реза хилар, суббота, шайн суббота дохо а реза хилар бах уьш. ТӀаккха кхин дан хӀума а дацара цара Мухьаммадана ва элчан бусалба нахана, шу тоьлла, оха аша бохург дийр ду аьлла, церан хьукме баьхкира бах. Кхузахь вай вийца везаш, вай виа цунна дахаран цхьа жимма дахар дийца дезаш цхьа сахьаби ву. Иза СаӀд бин МуӀаз бохуш волу сахьаби ву. И СаӀд бин МуӀаз Аус, Хазраж бохуш Мединатехь ши тайпа ду аьллера вай. Аус, Хазраж ансаршах хилла бу уьш, цу Ауси, хьамда церан Ауси эла хилла ву СаӀд бин МуӀаз. ТӀаккха и СаӀд бин МуӀаз ислам дине вогӀучу хенахь цунна 31 шо дара бах. ДӀакхелхачу хенахь 36 шо дара бах цу СаӀд бин МуӀаза. И СаӀд бин МуӀаз, цуьнан дин тӀелацар муха дара хьуна аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МусӀаб бин Ӏумайр ваийтинера Мединате, и дин даржо, и дин дӀакхачо цу ансаршка. И ваийтинчу хенахь дуьххьала и МуӀаза и МусӀаб араваккха гӀоьртира бах. Амма цу МусӀабо элира бах: «Дика ду, ша ахь бохург дийр ду хьуна, амма ша бохучуьнга ладогӀахь», аьлла, АллахӀан къамел цу МусӀабо цу СаӀдана деша ма дешнехь, ислам нур даг чу делира хьуна бах цунна. Дуьххьала ислам тӀе, цо шена Къуръан ма дешнехь, ислам дин тӀелецира хьуна цу СаӀдана. Цул тӀаьхьа и СаӀд бин МуӀаз ма ваддара шен цӀа а вахана, шен хӀусам, шен тайпа эр ду-кх цунах, Бану Ӏабдул-Ашхьал аьлла уьш. И Бану Ӏабдул-Ашхьал массо а гулла а бина цаьрга элира бах: «Ша шуьца къамел дар шен хьарам ма ду шуна, аша дин тӀелаццалц». Цу дийнахь массо а цу тайпана мел, Ӏабдул-Ашхьал тайпанах мел волу массара дин тӀелецар хьуна боху цу дийнахь. ТӀаккха и Аус-Хазраж чӀогӀа вовшийн мостагӀалла долуш хилла бу и Аус-Хазраж. И Аус-Хазраж уьш вежаралла деш царна, царна юкъахь вовшах тухуш, доккха дакъа лаьцнарг ву и СаӀд бин МуӀаз. И СаӀд бин МуӀаз ву-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бадр гӀазоте араваьллачийнах, шен сахьабашка аьлла хиллера Делан Элчано. Ша, хӀунда аьлча Делан Элча Мадинате вогӀучайнаха цара байӀат дина хиллера Делан Элчанна. Шайн юкъахь мел ву Делан Элча, цара и ларвар волуш. Амма Делан Элчанна царна ара а бевлла, царна хьан тӀом бийр бу аьлла, бин байӀат бацара, бин барт бацара царна юкъахь. ТӀаккха и бин барт боцу дела, Делан Элчано ша юкъахь мел ву шен царний, ша ларвар ву аьлла барт бина болу дела, дуьххьара Делан Элчано, Делан боху шен сахьабаш гулбина. Шаьш тӀом бийр бу хиъначул тӀаьхьа Бадр гӀазотехь. Ша хӀун дича бакъ хета шуна аьлча, тӀом бийр бу вай аьлла, элира боху, ахь бохург дийр ду вай, элира боху сахьабаша. Юха а хаьттира боху, юха а хаьттира боху Делан Элчано. ТӀаьххьара СаӀд бин МуӀаз хьалагӀаьттина, элира боху: «Я Расулаллах, ахьа тхо ансаршах лаьцна дуьйцу аьлла хета шена. Шаьш байӀат динера хьуна, хьо тхуна юкъахь мел ву ларвар ву аьлла. Амма шаьш байӀатах юхадевлла дац хьуна», элира боху. «Я Расулаллах, хӀокхахь болу хӀордан чу хьо водахь, хьо тӀехӀиттина цу хӀордан чу гӀур ма ду тхо. Ахь бохучу гӀур ма ду тхо. Ахь бохург дийр ма ду оха. Оха эр дац хьуна жуьгташа Муса-пайхамаре аьлча санна: хьо а, хьан Делах а вай тӀом бе, тхо хӀокхахь хойшан Ӏийр ду эр дац хьуна оха. Амма оха эр ду хьуна: ахьа а тӀом бе, ахь а хьуна царна, хьуна тӀехӀоьттина тӀом беш хир ду хьуна, эр ду хьуна шаьш», аьлла, Делан Элчане и дешнаш аьлларг вара и СаӀд бин МуӀаз. И СаӀд бин МуӀаза цу Хандакъ гӀазотехьа хӀокху пха тӀе стрела кхетта лазийна хиллера боху. И лазам винехьа цӀий охьавоьхуш дара цунна, цо цигахь доӀа динера боху: «Я АллахӀ, и жуьгтий царна хьукам даллалц, царех хӀун хуьлу хаалц дӀа ма эцахь ша», аьлла, доӀа динера боху цо. И доӀа ма динехьа, АллахӀ Дала и цӀий сацийнера цунна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана палатки чу виллина, чу чохьа цунна дарба деш чу чохь вара. ХӀокхара жуьгташа, аша бохург дийр ду, шу хьукман тӀе тхо охьадуьссур ду аьлча, и СаӀд тӀаккха жахӀил заманахьа и жуьгтий муха бара, кхузахь кхин цхьа хӀума ду. И жуьгтий Аус вал Хазраджа вовшийн даиман мостагӀалла долуш ши тайпа дара уьш, вовшийн гергара уьш балахьа. Цара хӀун динера? Цхьацца болчара, цхьацца болчара Аусий царний барт бина бара, вуьш Хазраджий царний барт бина бара жуьгтий. ТӀаккха цу Аусий царний барт бина бартхой хилла кхара Бану Къурайза жима хьалха ислам дин тӀедалале. ТӀаккха делахь, иза Аусера цхьамма шайна юкъахь хьукам дича, цо дика хьукам дан там бара вайна, цо диканиг ала там бара аьлла, СаӀд хаьржинера боху цара. Шайн хьалха гергарло долуш хилла дерг. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавалавайтар боху СаӀд бин МуӀаз. СаӀд бин МуӀаз хьавалавалча хенахь асхьабаш бара Делан Элчанна уллехь хойшина Ӏаш. Делан Элчано элира: «قوموا لسيدكم», хьалаволчу шайн элана. «قوموا لسيدكم», элира боху Делан Элчано. ТӀаккха цу Аус тайпана болчара элира боху СаӀде: «Я СаӀд, Делан Элчан хьукам хьоьга делла хьуна, ахь аьлларг чекхдер ду боху хьуна царна тӀехь, дика хилалахь хьайн ма валийша царна, дика хилалахь цаьрца», олуш бара боху. СаӀд бин МуӀаза дӀа а хьаьжна элира боху: «Наха бехк боккхучу дийнахь, наха цхьаъ эр дара-кх аьллачу дийнахь, цу заманахь хьалха ваьлла шуна ша. ХӀинцачул тӀаьхьа наха бехк баккхар ойла еш вац шуна ша», элира боху цо. Делахь наха цхьаъ эр дара-кх аьллачунах ойла еш вац шуна ша, элира боху СаӀд бин МуӀаза. ТӀаккха СаӀд бин МуӀаза хьукам дира хьуна боху жуьгташна, цу Бану Къурайзатана. И барт бохийна, цаьрца вай бусалба нахана дуьхьал тӀом бан кечбелла болу тӀемалой бойур болуш, церан доьзал, церан зударий плен, есар лоцур болуш, церан даьхни бусалба нахана юкъа дӀасса юкъар долуш аьлла хьукам дира хьуна боху цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира боху: «لقد حكمت», баккъала ворхӀ стигала лакхара хьукам ма ди ахь. Ай АллахӀе хьукам ма ди ахь царна тӀехь. Иштта церан тӀемалой, барт бохийна болу тӀемалой байа а байира бусалба наха. ТӀаккха церан доьзал есар лецира хьуна боху. Иза церан хьукам дара хьуна, барт бохийначеран хьукам дара хьуна и боху. Тешам байинчеран хьукам дара хьуна. И СаӀд бин МуӀаза царна юкъахь динарг. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала тӀом а боцуш, толам белира хьуна бусалба нахана. И церан хӀусамаш, церан даьхни бусалба нахана дисира хьуна. И ша дерг хӀун дара хьуна аьлча, цу керста наха, цу жуьгташа барт бохабар дара. Вай тарихе хьаьжча, даиман, даиман, даиман жуьгтий барт бохош, цкъа а барт ларъеш бац. Уггар дуьххьара цара бохийна болу барт АллахӀца бина болу барт бу, цул тӀаьхьа шайн элчанашца бина барт бу, цул тӀаьхьа бусалба нахаца бина барт бу цара даиман бохош берг. ТӀаккха тарихо хӀун гойту вайна? Тариха, истори даиман хьийзаш ю. Даиман хьийзаш ю истори. Историно гойтуш дерг вайна, барт бохош долу уммат цкъа а дуьсур долуш дац, иза дӀадала гена дац хьуна, и санна долу уммат. Барт бохош долу уммат. ТӀаккха хьан метте хьадисехь: «قوموا لسيدكم», аьлла, Делан Элчано аьлла цхьа дешнаш ду. СаӀд бин МуӀаз хьавогӀучу хенахь, хьалавогӀучу шайн элана аьлла, я «قوموا لخيركم», шайн гӀолехь волчунна хьалавогӀу аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дешнаш ду. Иштта Делан Элча хьалагӀаьттинера аьлла, кхин а хьадисаш ду. Царех Фатимат, Абу Давуда далийна хьадис ду, Фатимат йогӀучу хенахь, Фатимат уггар хьоме адам хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан йоӀ Фатимат. И йогӀуш ма хиллехь, Делан Элча цунна хьалагӀаьттинера аьлла, кхин а хьадис ду. ТӀаккха цхьаццаберш хаттарш ду кегийрхой, билггал. Иштта цхьа воккханиг чуваьлча хьалагӀаттар мегаш дац ма боху, и муха кхета веза цунах аьлла. Уггар дуьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийцина долу хьадис хьовса деза вай. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أحب أن يتمثل له الناس قياما فليتبوأ مقعده من النار». Мила валахь нах шена хьалагӀовттуш, ша цхьана юкъахь цхьа хӀума хетийта, я цхьа вазвеш ша, нах хьалагӀовттуш шена дезарг мила валахь аьлла, шена жоьжахати чохь меттиг кечбеш бойла царна. ТӀаккха цу юкъана ца догӀу те вай, я вай хьалагӀоттуш аьлла, цхьацца хаттарш ду. Уггар дуьххьара цу заман чохь хӀун хилла хьовса деза вай Делан Элча волу заман чохь. Цо и хьадис стенна аьлла ду, и дешнаш стенна аьлла ду. Делан Элча волчу заман чохь эланаш а хилла, лайш а хилла, гӀийла нах а хилла. Ӏарбошна Ӏадат муха хилла боху? Эла чуваьлча, я цхьа сийлахь волу саг чуваьлча, цунна хьалагӀовттуш хилла, амма лай валахь, я жима гӀийла саг валахь, цунна хьалагӀовттуш ца хилла уьш. Уьш хьалагӀиттар стенна хилла, и саг вазвеш хьалагӀовттуш хилла. Амма вайна юкъахь лайш бац, вайна юкъахь хӀара вазвеш хьалагӀовттуш, цхьаьна хьалагӀовттуш, вукхунна хьала ца гӀовттуш дац вай. Вай лелош дерг ихьтираман. Амма Делан Элчано гайтам кхо ихьтирам нагахь санна, иштта лараман хьалагӀаттар муха ду, СаӀадна хьалагӀатта аьлла амар дина Делан Элчано, Делан Элча ша хьалагӀаьттина Фатимат чуйогӀучу хенахь охьа а ховш. ТӀаккха нагахь санна вай хьалагӀоттур вай, лараман и далахь, иза цунна юкъадогӀуш дац. Нагахь санна и вазвеш, и цхьа сий, цу сий хьаладоккхуш хилла, вай цхьаьна хьалагӀовттуш, вукхунна хьалагӀовттуш, тӀаккха и мегар дац. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцарехь, вайн хӀоразза ма-аллара, хаза масалш ду, хӀора хӀума тӀехь масал ду Делан Элчан дахарехь. Иштта хӀокху вай дийцина долу цу тарихо хӀун гойту вайна кхин? Ал-Ӏахд, тешам ларбар. Делла долу дош лардар. Нагахь санна дош лар ца динчунна, цунна наказание, цунна Ӏикъаб, иза чӀогӀа хилар, бусалба динехь дош лардар, иза деза хилар. ТӀаккха хӀинца мел дукха ду вайн дош луш, хьалха дош делларца тоам хилар, амма хӀинца тешам дӀабаьлла. Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде дуьйцучу хенахь, къематде ларделахь аьлла, нагахь санна тешам вайн юкъара, шайн юкъара тешам дӀабалахь, къематде ларделаш аьлла Делан Элчано. Ткъа цхьамма хаттар хилла: «Я РасулаллахӀ, тешам муха бойур бу?» Цунна ойла а ца йина цо: «Муха хир ду те, и тешам боцуш муха хир ду те юкъахь?» Тешам боху хӀума царна юкъахь чӀогӀа хилла. Цара хӀун деш дара? Хийла шаьш цхьана дӀабаха безаш хилча, муьлхха а цхьана туькана чу а бойдий. Делахь, ша хьаьжцӀа ваха везаш ву, шена вевзаш вац и саг. Ша хьаьжцӀа ваха везаш вара, хӀара даьхни дара шайгахь, хӀара хьайгахь дӀадуьллур дацара ша хьавалац, я ша хӀокху ваха везаш вара, хьайгахь дитар дацара ша хьавалац аьлла, дукха ахча дӀалуш хилла, цара и дӀадаларх тера цаьрга хьалуш ша хилла, тешам хилла царна юкъахь. Цундела АллахӀ Дала и тешам ларбойла вайн юкъара.